Tāpuaki ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻAoniu, ko e fakaleveleva, ko e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tāpuaki ʻe Hau ʻo e fonua, Kingi Siaosi Tupou Ono. Tāpuaki ʻe Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Nukuʻaho, mo e Fale Haʻa Moheofo. Tāpuaki ʻe Tama Pilinisi Kalauni, pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tāpuaki ʻe Tama Palēmia, Huʻakavameiliku, pehē ki he houʻeiki minisitā ʻo e fonua. Tāpuaki ʻe Sea Fale Alea, pehē ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Tāpuaki ʻe Tangataʻeiki Palesiteni, pehē ki haʻataki lotu. Tāpuaki ʻe Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō mo haʻa faifekau. Tāpuaki ʻe IVC ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, pehē ki hono kaungā ngāue. Tāpuaki ʻe ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Tāpuaki ʻe fahu, ka ko e tuʻukimuʻa ʻo e fāmili. Tāpuaki ʻe uitou, pehē ki he siʻi fānau mamahi, fanga mokopuna. Tāpuaki ʻe meʻa fakaʻeiki ʻoku ne ʻeʻepa ʻi Saione ʻo e ʻEiki, ʻEta Seluini Lātū. Tāpuaki ʻe kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi Saione ʻo e ʻEiki he pongipongi ni. Talangata ʻiate au ʻa e fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e pongipongi ni ke u fakahoko atu ha talitali fiefia, talitali māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni ʻi he ouau Maʻunga Kelesi, fakaʻosi pea mo e tamaioʻeiki ko eni kuo ne tatau mai ʻi hala fononga. Ko e lotu pē ia mo e fakatauange ʻe hoko ʻa e Maʻunga Kelesi mavahe ʻo e pongipongi ni ko ha tāpuaki ia ki heʻetau moʻui he fononga ʻoku tau fai. Ko e folofola himi kuo fili ke tau hiva ʻuluaki he pongipongi ni, ko e himi 302 ʻo e himi, himi 302, te u fepela tahataha atu pē, pea mou hiva mai ai pē. Mou meʻa ke tau hiva. Tokaange pē ʻa ʻaho ʻe tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ke toetuʻu hake. Te u mamata kia Sīsū, pea talanoa atu, te u mamata kia Sīsū, ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. Tokaange pē ha ʻaho ʻe holoki ʻa e fale ni, ka ko e meʻa kuo u ʻilo ʻe hiki pē ki hēvani. te u lotu pē mo leʻo ki he maʻa mai ʻa e ʻaho. Te u mamata kia Sīsū, pea talanoa atu, te u mamata kia Sīsū, ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. Kole pē ke mou meʻa hifo ki lalo ke tau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Ka ko ia ʻAtonai Sihova, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Ka ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa he lālangi mau ʻi ai. ʻOtua koe ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ʻapongipongi mei he ʻaneafi. Ka ko e ʻOtua koe naʻa ke fakatupu ʻa e langi mo māmani. Pea ke fakakalauni ʻa hoʻo fai fakatupu ʻaki ʻa kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mau fakafetaʻi ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, ko ʻemau ʻilo hoʻo ʻofa, naʻe hāsino ia ʻi hoʻo fakatupu ʻa kimautolu ʻi he tatau totonu ʻo e ʻAfiona. Pea neongo pē ʻa e hū mama ʻa mate pea mo Hētesi, te mau fakafetaʻi pē he kei sātai pē ʻa Sātai te ke liua. ʻA e mafi ʻo ʻAtonai Sihova, pea mo hoʻo tauhi, pea mo hoʻo tokanga, pea mo hoʻo tokoni, ʻoku mau kau ai he lau, pea lau ai he kau he ʻaho fakakoloa ko ē. Neongo ʻa e fakapōpōʻuli ʻa e ʻapi ko Mangaia, ka mau fakafetaʻi he ko koe ia ʻAtonai Sihova, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻA koe ia naʻa ke ikuna mate pea mo Hētesi. Ko koe ia ʻoku faʻaki ai ʻemau ʻamanaki leleiʻanga, he kuo vave ʻaho ke ke toe foki mai ai. ʻAho ni ʻoku mau kau fakataha ke mau fakamoʻoni pē ki he ʻAfiona. Neongo e ala mai e nima momoko mate, fakalongo ai e moʻui ʻa e tamai ki he fāmili, ka ko e faifekau fakakolo e ʻapi ko Mangaia. Te mau fakafetaʻi pē he ko koe ia ʻe ʻOtua naʻa ke ngaohi ʻa kimautolu. He ʻikai te ke hanga ʻo liʻaki kimautolu. Ko e talaʻofa ia ʻEiki ko e mohe pē ʻo mālōlō mei heʻene ngāue. Fakatetuʻa ai ki he ʻaho te ke foki mai ai, ke ʻave kimautolu ki he ʻapi ʻoku ke hanga ʻo teuteu. Te ke fafangu ai e moʻui ʻa kinautolu ʻoku muʻomuʻa, ke mau kau fakataha mo kimautolu ʻo moʻui ki he ʻapi ko ia ʻoku ke hanga ʻo teuteu. Ko e ʻapi ia ʻoku ke talanoa ki ai, he ʻikai ke toe hū mama ia mate mo ongosia, pea mo faingataʻa. He ko e ʻapi ia ʻe hā ai ʻa e ʻOtua ʻe fai fakatupu ko e Tuʻi mo ʻemau ʻEiki ʻi he fononga ʻa tahi. Ka ʻi he houa ko eni ʻa Tamai, mau kau fakataha ke mau maʻu ʻa e folofola tuku fakamāvae pea mei taimi pea mo e Tamai ko eni. ʻOku momoi ki he ʻAfiona ʻa e faifekau kau mākoloa folofola ʻo e ʻaho. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai. Meʻangāueʻaki hoʻo tamaioʻeiki pea mo e pōpoaki ʻo e ʻaho ko eni, ke hoko ʻa e folofola tuku ʻa Seluini ko ha tāpuaki ia maʻa e uitou kau mai e fānau mo e fanga makopuna. Ke hoko ia ko ha ʻamanaki leleiʻanga kiate kimautolu hono kātoa. ʻA e ʻulumotuʻa ʻo kau mai fahu, pea pehē ki he ongo taifale ʻo e fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē, pea mo e siasi he houa ko eni. ʻOtua, ʻi he houa ni, momoi atu ki he ʻAfiona e feohiʻanga fakaʻosi ʻo e lotu, pea mo e tamai ko eni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa koe naʻe talaʻofa ʻe Sīsū kiate kimautolu, ko homau Fakafiemālie pē koe. Nofoʻia homau lotolotonga, fakamaʻunga ki ai ʻemau feohi fakaʻosi ʻo e houa ko eni, pea mau fakatetuʻa ai, kuo vave e pongipongi ke ke toe foki mai ai, ke mau kau fakataha ai ʻi he ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteuʻi. Hāʻele mai ʻo tataki kimautolu he houa ko eni. ʻE tuku pē ke ke ʻImanuela he loto fale ʻo e lotu he houa ko eni. Fai ai e fakanonga, fai ai hono fakatetuʻa ʻemau ʻamanaki lelei. ʻOku ou kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fānau ʻi he fefine, ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. Tuku hake ia hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea tuʻusi hifo. ʻOku puna foki ia hangē ko e ata ʻo e ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē, ʻi he teʻeki ai fakatupu e ngaahi moʻunga. Pea teʻeki ai te ke ngaohi e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao e taʻu ʻe afe mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e tangata, ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ia ki hono mālohi ke 80, hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea puna atu. ʻE pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho, pe ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni, kuo nau mamahi taʻeʻaonga. ʻOku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa kimautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahi ia, ʻaki ʻa e fiemālie ko ia ʻa ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai faʻa fakamālō kiate koe ʻa e faʻitoka, ʻoku ʻikai faʻa fakaongoongolelei koe ʻe he mate. Ko kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo, ʻoku ʻikai te nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui, ko ia ʻe fakamālō kiate koe, ʻo hangē ko ia ʻoku ou fai ʻi he ʻaho ni. ʻE fakahā hoʻo moʻoni, ʻe Tamai, ki he fānau. ʻOku ngata ʻi ai ʻa e fakamamahi ʻi he kau angahala, pea mālōlō ʻi ai ʻa e kau ongosia. ʻOku mālōlō fakataha ai ʻa e kau pōpula, ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki pea mo e lalahi, pea tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki mei heʻene ʻeiki. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka, kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ki ha meʻa ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ʻo taʻengata. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka, ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku mate pē ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke ʻosi, ʻio, ʻoku fononga e tangata pea ko faʻa ia, ʻoku pehē ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata pea ʻikai toe tuʻu. ʻE ʻikai te nau ʻā pe tuʻu mei honau mohenga mei he mohe. Kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te ke ui, pea te u talia koe, he te ke holi ki he ngāue ʻa ho nima. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua. ʻA ia te u mamata ki ai maʻaku, pea vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe. Neongo ʻa e ʻauha ʻa hoku ngaahi kupuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kitautolu ʻoku moʻui pea ʻe toe ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea ʻe pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe. Ko ia ʻoku ke tūtuuʻi ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu. Ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe, ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata mei he kelekele, ʻoku kelekeleʻia ia. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni ki he ʻaho ni, ʻo fakakakato e ngaahi lēsoni ki faʻitoka. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola. ʻOsi ʻa fake. Ka tā mo mautolu ke fai ʻa e hiva. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku fili ha ʻuhinga ʻa e hiva eni. Ko Selini, naʻa mau ʻaʻahi kia Selini, talu e 2022. Taimi naʻe tokoto ai. Pea mo Mese. Ka ko e lēsoni ʻoku ʻi he ʻEiki, ia ʻoku mau ngata ki Mese. Mau ʻaʻahi ki he kau toulekeleka, ʻikai ke lava mai ki fale. ʻIkai ko e ʻaho fitu pē, ko e ngaahi siasi. Toko 12 e kau toulekeleka ʻoku mau ʻi ai, siasi kehekehe. ʻIa ko ʻene pekia pē ha tokotaha, mai he pekia tokotaha, ke fakakakato ʻaki ʻa e 12. Pea ʻi he kimuʻa ke mau fai ha hiva, ko e kiʻi hiva eni ʻoku manako taha Seluini ke mau ʻaʻahi. ʻOku ou fie talaloto. ʻOku ou fie manatu melie ki he tapa. Tangata naʻe fie tangata. ʻI he taimi naʻe mālōlō atu ai e faʻē ʻo ʻOtaʻota, naʻe fetongi leva ʻe Seluini ʻa e tuʻunga naʻe ala atu ai. Taimi naʻa mau ala atu ai, ʻeke atu fēfē, sai. Ngāue mai mo Seluini. ʻE Seluini, ʻo aʻu mai ki au. Tau ke uike kuo ʻosi, ʻe pitaki ana toe ʻumu. Falemahaki se. Maʻu mo ʻIlaisa. Falemahaki. ʻE efiafi Tūsite. ʻOsi mohe pē ʻa Seluini ia, tau mai ko tau, ʻe mohe pē ʻana ia. Fai ʻema lotu, fai ʻema vahevahe, fai ʻema fakalototoʻa kia Seluini. ʻAlu pē hono loʻimata ʻo toka pē mo. ʻAlu. Ka te haʻu e efiafi Pulelulu. Meʻa tatau pē. Misiona ʻoku ʻikai ke mau ʻi he kakai ko eni ʻoku tokoto ia. Pea mo koe. Ko e moʻui taʻengata ia ko koe pē mo Sīsū. ʻIkai ko ha meʻa ia ha siasi. Meʻa ia ʻa Sīsū. ʻIkai ke pekia ha siasi maʻa ha taha. Sīsū pē. ʻIkai ke ha hēvani ʻa e ʻaho fitu. Sīsū pē ʻaʻana hēvani. ʻIa, ʻoku tokoto pehē ni ai. Pea ʻoku tokoto pehē ni. ʻOku ke mateuteu. Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa e teuteu atu ki he hāʻele ʻa e Sīsū. ʻOku ke mateuteu pe ʻikai? Pe ʻoku ke mate he ilifia ke ke haʻu ki he tokotaha. Tuku e maumau taimi pē kātoa meʻa ʻi he ʻaho ʻoku ke tokoto. Fai vahevahe ʻa ʻIlaisa, ʻi he efiafi Pulelulu ko ia, ʻalu pē mo. Luini, teuteu ko hala, ke mata pē mo Sīsū. Ko e fika 11 ʻaki eni ʻa Seluini, ʻi he kau toulekeleka, ʻoku nau pekia, ʻi he ngāue. Meʻa tatau pē ʻoku mau fai, fakahekeheka. Tala ki ai, ko e moʻui taʻengata ia, ko koe pē mo Sīsū. ʻIkai ha moʻui taʻengata ia ha faifekau. Moʻui taʻengata pē ia Sīsū Kalaisi. Neongo ʻa e hikihiki lakanga ʻi he siasi pea mo e puleʻanga, ʻikai ke ha kākākunga. ʻO tukulolo pē ʻa Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina, ʻo fai atu ki he motu. Ko e fetoko ʻa Seluini, ki homau kulupu ke maʻu e toko 12. ʻE ʻomai pē ʻe he ʻEiki. ʻIkai ke mau fili. ʻO fai atu ki he motu siasi. Fakaʻamu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina. Ka teuteu nai. ʻE moʻui taʻengata ai ʻo Sīsū Kalaisi. Mau fai kiʻi hiva ko eni. Kiʻi hiva ni manako taha ʻi Seluini. Tuku pehē. Kapau ʻe ʻikai ʻa e ʻEiki, mole kotoa e tau. ʻIkai ha ʻamanaki. Kapau ʻe ʻikai ʻa Sīsū. Te u toki hiva ni ko. Tangi. Ko Seluini Lātū naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 12 ʻo Tīsema, 1939, ʻi Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, ki he ongo mātuʻa ko Sioeli Lātū Mailangianga pea mo Lolohea Tonga, ʻo Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai. Naʻe tāpuakiʻi hona manava ʻaki e fānau ʻe toko 10. ʻA ia ko Viliami ʻUnga, kuo ne pekia, Seluini, kuo ne pekia, ʻa ʻIva, mei Vahanoa, Uateti, ʻAkuila, kuo ne pekia, Faifekau Sonatane, Nanise, Toketā Fuka, Nau, kuo ne pekia, pea Sisitaha Sioeli. Naʻa ne lau tohi puleʻanga pē ʻi he ʻapi lautohi ʻo Hihifo Haʻapai. Pea naʻa ne hoko mai ai ʻa e feinga ako ki Kolisi Piula. ʻE tupu mei he mālōlō ʻenau tangataʻeiki. ʻE nofo mai ai e tangataʻeiki ko eni, naʻa ne foki ki motu. Motu ko eni. ʻenau fineʻeiki. Hono fakaokoʻi hono fanga tehina, hono fanga tuofefine. ʻA ʻene maʻu hoa ʻe Mele Seini Lātū, Kolomotuʻa, pea mo ʻUtui Vavaʻu. Naʻa ne fanauʻi ai e fānau ʻe toko fā. ʻA ia ko Doctor Raylene ʻEsau, maʻu hoa kia Stephen ʻEsau, ʻEmosi Lātū, mo Toeo Faoa, maʻu hoa kia ʻAla Kihifo, Namoa Lātū. Mele Seumu Lātū, kei fakasiosio pē, pea Sisitā ʻIoa, pea maʻu hoa kia Conrad Vai. ʻI ai mo e mokopuna ʻe toko nima, Seluini Junior, Emelina Junior, Avia, Josephine, and Mary Jane. Ko ʻemau tamai ko e tangata naʻe ʻi ai hono loto. Ka naʻe talu ʻeku tupu hake, naʻe hala ke u sio au ia ha tōʻonga ke tatau mo ʻene talanoa naʻa ku fanongo ai. He naʻe hoko ʻene maʻu hoa ki heʻemau fineʻeiki, ko e taha ia mei he criteria ʻa e fineʻeiki, kuo pau ke ke liliu koe mei he faʻahinga loto. Kuo pau ke ke fiemālie pea mo ʻama. Naʻe tukulolo ai e tangataʻeiki ko eni, pea naʻa ne hanga taha ai ʻo foaki ʻene moʻui ki he ʻEiki, ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e tamai ʻofa hono fanga tuofefine. Kiʻi meʻa siʻi naʻa ne maʻu, ʻe feinga pē ke ʻave ke aʻu ki hono tuofefine. Naʻe aʻu pē ki heʻene tauhi ʻa e siʻi ngaahi fāmili uitou ʻi he siasi. ʻOku ou manatuʻi heʻeku tupu hake, ko e maʻuʻanga moʻui ko e ngoue, ko e fakamāketi. ʻE teuteuʻi pē ʻema kiʻi māketi, pea teuteuʻi pē mo e ʻinasi ke tufotufa he ngaahi ʻapi ʻa e kau uitou. Ka ko ʻema fononga mai hala, te ma tuʻu holo he ngaahi ʻapi, fakahifo atu e kiʻi tangai manioke, kiʻi vaʻa fefie, feni motu. Ka hā leva hono toe, naʻe ʻave ia ki māketi, ke maʻuʻanga moʻui ai e fāmili. Naʻa ne manako ki he ʻautahi. Pea hili e meimei taʻu nai ʻe 40, naʻa ne mālōlō mai ai pē ʻo aʻu ki ʻuta ngoue ke tauhi e fāmili. ʻOku ou manatu melie ki he tamai ko eni. Naʻa ne akoʻi au ke u toʻa. ʻOua ʻe moʻui fakafalala, koeʻuhi ko e tokotaha. Pea ke u sio mo ako tonu mei ai, ʻi he taimi ʻoku ma ngāue ai. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē e taimi ʻoku ma fao ai ki ʻuta, mohe vao, ke fai e feinga maʻa e fāmili. Taimi niʻihi ʻoku ou ʻā hake ʻi he poʻuli, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mohenga. Tā ko ē ʻoku sio ki tuʻa ʻoku māhina ʻahoʻaho. Toʻo ʻene kuolanga ʻalu lango, kae tō manioke. ʻE toki haʻu ia ʻo mohe ki he laine tolu pe ko e fā hengihengi. Mau tupu hake, ka ʻi ai ha kiʻi foʻi puke ʻoku ifo. Pea ka vakai mai ʻoku ifo e kai, ʻe mamaʻo e kiʻi meʻatokoni ko ia, ʻe toe vahevahe mai ʻene peleti. ʻEne maʻu pē ʻa e vai haka, ka konga manioke hama. ʻE kāinga ʻofa, fāmili, lahi e ngaahi ʻulungaanga ke talanoa ki ai, ke fakaafeʻi mo e tamai ko eni. Naʻa ne hanga maʻu pē ʻo fakamuʻomuʻa ʻa e taha kotoa ʻi hono kei-tapu. Pea ʻi he taimi naʻe ongona mai ai ʻene tokoto ʻi falemahaki, ne laveʻi pē naʻe ko e uike muʻomuʻa ʻa e siasi, ka naʻe tali pē tangata ke lava lelei e ngaahi fatongia kimuʻa ke ne tali ʻo aʻu ki heʻene ui māʻoniʻoni. Pea mālōlō ʻa e tamai ko eni ʻi hono taʻu 84, fononga ki hono taʻu 85. Pea neongo ʻoku ongo ʻa e māvae, Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai hotau ʻEiki, ke ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he ʻapi ko hēvani. ʻOfa lahi atu. Mālō. Going home, going home. I'm just going home. Quiet like some sweet day. I am going home. It's not far, just close by. Jesus is the door. Work all done, care laid by. Going to fear no more. Break of day, wonderful morning. Families waiting too. The trump will sound, I'll be there. All the friends I knew, all the friends I knew. I am going home. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Sleep well, my friend. And Lord, haste the day when faith shall be sight. The clouds be rolled back as the scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well. It is well with my Good morning, all. My name is Seluni Junior Latu, and I'm the proud and only grandson of my late grandfather, Seluni Latu. Today I stand here to acknowledge and celebrate his life and share with you all the great man that he was. Ever since I can remember, my grandpa has always been with me. From the first visit when I was only 10 months old to my very last, which was only in January earlier this year. I will always remember seeing him sitting patiently outside the airport waiting to see us all, and the stories my Auntie Unu would tell us of how he would wake up 3 hours early before we arrived and would get everyone up and moving to pick us up. His smile was genuine, and his laugh was infectious. It was an absolute joy to all that knew him. I will always remember his strong, hard-working nature to be the provider for the family and his big heart for all of his relatives. No matter the occasion, big or small, my grandpa would always give his best no matter what, and never let his age affect his actions. I remember when we would visit him, and I would see him always working hard, whether if it was on the roof at 75 years old, painting, or making an umu for all of us to eat. My dad would tell me stories of how hardworking my grandpa was and how he made many sacrifices to provide for them by working hard on the farm and spending months, even years, at sea. I will always cherish the memories of coming to Tonga and seeing the little things that my grandpa would do, such as when he built a cubby house for us to play in. It was the little things that he did out of love that meant the most to me. Growing up, my dad would always tell me many stories of my grandpa and the way he was in his younger days. Always being the protector for his family, never being afraid to face anyone or any challenge that was ahead of him. He'd always say to be loto lahi, like my grandpa. And I will always remember the last words that he had told me before I played was to toughen your heart like a rock and be afraid of no one. He was known to all as a humble and strong man, both physically and emotionally and spiritually, and he put others before himself. My grandpa was a huge fan of Wellington rugby, and he would always look forward to hearing about each game I played. And then he would go and tell a completely different story of the game to other people, as if he was really there. He was a loving, supporting grandpa who always wanted to be a part of both my sister and I's lives, and I will forever be grateful for that. He was always proud of both my sister and I, and I will forever be grateful for the input that he had in my life. I'm proud to be named after such a genuine, kind, and strong-willed person like you, Grandpa. And I will try my very best to continue your legacy and make the Latu name proud. I'll forever cherish the moments we had, both big or small, and being able to come and visit Tonga and seeing you at home at Rongorongo. I miss the video calls every Sunday afternoon, and coming to Tonga and seeing you side by side next to Grandma. I thank you for blessing me with you. I thank the Lord for blessing me with you as my grandpa. And I pray that we will be reunited on that glorious morning. But for now, rest peacefully, Grandpa. You have earned it. I love you always. Hopefully, I'll do, Grandpa, until we meet again. Mālō. First and foremost, I'd like to give thanks and praise to God for bringing us here together at this moment. I believe it is only through His grace that our family remains resilient during an occasion like this. I'd also like to extend my heartfelt appreciation to you all, your presence here as we gather to honour and remember my dear grandpa Seluni means a great deal to our family. He would be pleased to see so many of his friends and family here today. Whether you knew him as a husband, father, grandfather, brother, uncle, or friend, you probably have the same level of appreciation for him that I do. For those of you who may not know me, my name is Emelina Latu, and I'm the granddaughter of Solomon Latu. It never occurred to me that one day I'd be standing here as I am, presenting this speech at my grandpa's funeral. The past week has been very difficult, and the idea of writing this speech was quite daunting. I was at a loss for words. I didn't know where to start or how to word it. I thought to myself, how was I meant to express all my grandpa meant to me in just a few paragraphs? Anyone who knew my grandpa would know of his work ethic, his humility and selflessness. He demonstrated these traits again and again through both his career and personal life. You know, growing up, my brother and I, we always heard stories about how tough and fearless our grandpa was. He never feared anything or anyone, and he most definitely was never one to back down to a fight. And while we've heard countless tales of my grandfather's toughness and adventurous spirit in his youth, to me, he was simply Grandpa. He embodied qualities of sweetness, kindness, love, and patience that left an indelible mark on my heart. My earliest memories with Grandpa consist of my family's trips to Tonga. I'll forever cherish the memory of stepping out of Fuaʻamotu Airport and being greeted by the sight of my grandpa eagerly waiting outside, his walking stick in hand and a wide smile on his face. He was always one of the first person I'd rush to hug, and I'll always remember the sound of his laugh. His laugh was infectious, full of love that could fill a room. I remember one year he built a playhouse for my brother and I, complete with a sandbox that was filled with new toys each time we visited. Grandpa spoiled my brother and I each time we'd visit, and always went above and beyond to ensure our trips were always fun. Even when he visited us in Australia when we were younger, he'd spend hours sitting beside me, drawing and playing with toys. He'd teach me short Tongan phrases, and he'd show me how to draw traditional Tongan patterns. And it's a funny twist of fate that it was actually my grandpa who taught me how to write my full name. Emelina Holokihelotu Isabella Victoria Latu, he would write on a piece of paper, and I'd copy until I had it memorized. And I remember we did this each day, and I'll never forget his smile when I finally got it right. Although it was a simple task, he was so proud that at the age of 5 I had written my entire name. And that's what I remember most about Grandpa. He was so proud of my brother and I. He cherished his grandchildren like nothing else. Every achievement, big or small, he thought was worth celebrating. My grandpa also had a passion for animal documentaries, especially those narrated by David Attenborough, and he never missed an opportunity for a movie night, regardless of the film. What mattered most to him was simply spending time with us. There were many times where we would just sit in silence and my grandpa would just be happy and constantly smiling and laughing because we were together. My grandpa also had a wealth of stories from his days in Haʻapai and his adventures at sea, and I'd eagerly listen for hours, captivated by his life experiences. While I may not have understood all the stories, spoken in Tongan as they were, the pure happiness on his face brought me just as much. And as time passed and I grew older, his physical activity diminished, but his unwavering love and care remained steadfast. In the years that followed, it seemed as though the roles had reversed. My auntie Umu became his full-time carer, and my brother and I found ourselves witnessing his health gradually decline with each visit. His once vibrant grey hair became more prominent, his legs weakened, confining him to a wheelchair. Eventually, he ceased going out to uta, and dementia set in, causing him to forget who I was. It hurt me to see my grandpa in this state, but the moments when he did remember were precious. Just 6 months ago, my brother and I made our annual trip to Tonga alone to visit our grandparents, and despite the passage of time and the challenges of dementia, Grandpa still remembered us, his face lighting up with joy at our reunion. And each day of that visit was a precious gift. We sang songs, told stories, and just sat alongside him, soaking in every moment. Little did I know that this trip would be our final chance to be together. And as I reflect on those days, I'm filled with a bittersweet mix of gratitude and sorrow. I can still vividly recall the last time I held his warm hand, wrapped him in a tight hug, and poured out my heartfelt thanks for everything he had done for me and my brother before going to the airport. And despite his confusion at that moment, I was determined to ensure that he heard every word of love and appreciation I had to offer. You know, I could stand here and recount countless memories of my grandpa, each one as precious as the last. However, these few memories hold a special place in my heart because they epitomize the boundless patience, care, and genuine love he showered upon my brother and I. My grandpa was truly a man of wisdom and courage. He leaves behind a legacy that will continue what he started. I watched him walk through trials regarding his health and never once saw him waver on what he believed in, especially in the moments when his old age took over his body. To say that I am fortunate to have been one of his grandchildren would be an understatement. It is a blessing that I will cherish for the rest of my days. My grandpa was not just a grandfather to me, but he was my best friend. And he will forever hold the dearest part of my heart. I am immensely grateful to God for blessing me with such a remarkable presence in my life. Thank you, Grandpa, for showing me how to live a life without compromise. Thank you for showing me what walking in humility and love is all about. And thank you for your unconditional love and care. I will never forget it. So today, we wish to celebrate a man whose entire life has been dedicated to his family, his community, and God. A devoted husband to one, a wonderful father to three, and the best, most loving grandfather to five. I love you, Grandpa. Rest in peace. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ʻi taumuʻa, ka ko e fahu ʻo e pekia. ʻIa holo pē hoʻo toka Seluini Lātū. Kae tuku muʻa ke u kole atu likiliki ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo Pangai. Kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa kuo tō moʻoku he houa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi, ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Fanueli Mataele, kae ʻumaʻā ʻa e Tangataʻeiki Sekelitali Lahi, hoʻo kau taulaʻeiki. ʻOku ou fakamolemole atu. Telia naʻa ku fai ha hala loto atu ʻi he fatongia ʻo e houa ko eni. Tuku pē muʻa ke u fakafofonga fatongia. Taʻu eni ʻe 10, mavahe atu pē mei Tonga ni. Kimuʻa ke u folau atu pea mo e fāmili, naʻa mau maʻu faingamālie ke mau talanoa ai pea mo Seluini, kae ʻumaʻā Meleseina. Pea fai ai e tupuhua, he ko e lolotonga ʻeku ako ʻi he Kolisi Piula, naʻa ku tutuku mai kia naua. Pea ko e taha ʻa e talanoa tupuhua ʻa e ʻaho ko ia, naʻa ma hanga ʻo tō taloʻi honau kiʻi ʻapi nofoʻanga. Takai hake ki he ʻapi ko ia ʻo Kusitafu mo Sose. Ka ko e foʻi tuʻutuʻuni ko ē ʻa e pule lahi, ngata pē ʻi he ʻo fai ai ki tuʻa. Tukuange tafaʻaki hala, te u tō ai ʻeku kiʻi ngoue. Pea ko ʻema ngoue, fakamanatu maʻu pē ʻe Seluini kia au, tokangaʻi ʻa e kauʻāfonua ke mahino ʻoku ngata ai ʻeta ngāue, naʻa ta fua e hia ʻa māmani. ʻOhovale pē kuo lea mai. ʻA e tala mai, Sione, ke ʻilo ka ʻi ai haku ʻaho, ke u talaange fānau ke kumi pē koe ko fē potu te ke ʻi ai ke ke haʻu ʻo malangaʻi hoku putu. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko ʻene fakalaulaunoa mai. He ʻoku hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe ʻĒmosi, naʻa ku kau he omo he vā ko ē he ʻuta ʻi Kolonga. Pe ko ʻene feinga pē ke fakatonu pē koeʻuhi ko hono hoa ʻofaʻanga. Ko ʻAmanita ko e tokoua ia ʻo Maʻata, ko e faʻē ia ʻeku tangataʻeiki. Ka neongo ia ʻoku ou laveʻi ko e ʻaho, ʻaho faingataʻa. Kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo e tamai tōnunga ko eni. ʻOku pehē hono fakalea: Te u tatau atu hē ʻaki ʻeku himi mo ʻeku folofola manako, ka mou toki hoko atu ā. Te u tatau atu hē ʻaki ʻeku himi mo ʻeku folofola manako. Meleseini, Leilini, kae ʻumaʻā e toenga e fānau mo e fanga makapuna, ka mou toki hoko atu ā. Lahi e ngaahi manatu melie ia. Ka ʻoku ou fie tataki pē ʻetau tokanga ki he himi manako ʻa Seluini, ko e fika 156 ʻo e himi ʻo e Siasi ʻAhofitu. Pea mo ʻene folofola manako ko Saame 23. Pea ke tau kūmuni ai ko ha kiʻi mataʻikoloa ke hoko atu ʻaki ʻetau fononga. ʻAho ia ko eni, kuo tāpuni pea sila ʻa e ngaahi pesi koula ʻo e tamai ko eni. Ko e ngaahi lakanga ʻo māmani ʻoku tau tohi kole ki ai. Pea fai hono fakaʻekeʻeke pe ʻoku taau ke tau maʻu ʻa e lakanga ko ā pe ʻikai. Ka ko e lakanga ʻi he fāmili, naʻe ʻikai ke tau tohi kole tautolu ia ki ai. Naʻe fokotuʻutuʻu pē ia mei langi taupotu. ʻOku ou pehē loto, masiʻi kapau naʻa tau tohi kole, mahalo te tau tohi kole pē ki he sea ko ē, fakatulou atu. Te tau fahu kotoa pē kitautolu. Ka naʻe filifili pē ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi moʻui pea fokotuʻutuʻu ki he ngaahi tuʻunga ʻo e fale ʻo e fāmili. Pea naʻe fakanofo ai e tamai ko eni. Pea naʻe ʻikai siokita ʻa ʻene toʻo fatongia. Ka naʻe fakakau atu ʻa e motuʻa ni, ko e taha pē e fānau. ʻIkai ke ʻilo ʻe Mōsese ʻa e meʻa ko e taimi ia ko ē naʻa ku fua holo pē mo toʻo tamai. Ko e tangata ko ia ko Spafford. Ko e tangata loea Chicago ʻi ʻAmelika. Pea naʻe ʻi ai ʻene pisinisi fakatau fale. Ka ʻi he 1881, naʻe ʻi ai e fuʻu vela lahi ʻi Chicago. Pea ʻauha ai ʻa ʻene pisinisi. Ka ko e 1880, tuʻi ai ha fokoutua ʻi hono foha, pea siʻi mālōlō ai. Mamahi e māvae, ka naʻe toe kanoni ʻaki hono tukuakiʻi ʻe he siasi, Spafford, kapau pē ʻoku ʻi ai haʻo angahala, ko e fakamalaʻia ena. Koeʻuhi naʻe ofi ʻa Spafford ki he tangata ʻevangeliō ko Dwight Moody. Pea ko e 1883 naʻe faleʻi ai ʻe he toketā kia Spafford, mou heka ki ʻIulope ʻo mālōlō, ʻoku fiemaʻu ʻe ho mali ke ʻi ai ha kiʻi taimi mālōlō. Hū mai e kiʻi foʻi ngāue ia, moʻua ai ʻa Spafford. Pea ne totongi hono hoa mo ʻene kiʻi fānau ke nau muʻomuʻa atu. Nōvema ʻaho 22, 1883, fepaki ai e vaka naʻa nau ʻalu ai mo e vaka ʻIngilani. Ngoto, pea mate ai hono ngaahi ʻofefine toko fā. Tīsema ʻaho ʻuluaki naʻe tau leva hono mali ki Kātifi, Uēlesi. Pea ne hanga leva ʻo taaʻi e mākoni kia Spafford, hao tokotaha pē. Tuai e kemo e feinga Spafford, heka ha vaka. Pea ko ʻene fakaofi atu ko ē ki he feituʻu naʻe hoko ai e faingataʻa, tangutu hifo ʻa Spafford, pea ne hanga ʻo fatu ʻa e himi kuo fili he tamai ko eni, ko ʻene himi manako ia, ka melino, nonga pē ʻa e loto. Pea pehē ʻi he veesi ʻuluaki, hoko mai e faingataʻa, ʻo hangē ko e fasitanunu mai ʻa e ngaahi peau. Naʻa ke akoʻi mai pē Sihova au, ke u pehē, ʻoku ou nonga pē, ʻoku ou melino pē ʻa hoku laumālie. Mahalo ko ʻetau tangutu ko eni he siana fonu faingataʻa moʻoni ko ʻene moʻui. Ka kiate au, moʻoni pē ia. Ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku hili ai, ko ha tangata naʻa ne ikuna ʻi he faingataʻa. Tangata ikuna ʻi he faingataʻa. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Seluini ʻo fili ʻa e himi ko eni, ko ʻene himi manako, ʻoku ou fanongo he piokalafi, tangata toʻa. Toe hanga hake pē ʻo akoʻi hono foha ke toʻa. Ke ke ha utu ia ʻe toʻa he fuhu. Ka ko ʻeku fakatonuleaʻi ʻa e toʻa ko ia, ko e tangata maheni faingataʻa. Taʻu ʻe 40 tupu, tēkina pē ʻi moana, ke maʻu ʻa e kiʻi foʻi mā ki he fāmili. ʻIkai ke ne lau e faingataʻa. Mate pe ko e moʻui, mou meaʻi ko ʻōseni, ʻi ai pē hono peau, ʻi ai pē hono matangi. Kae taumaiā ke tau ʻiloʻi ʻa e loto e tangata ko eni, ko e tangata maheni faingataʻa. Hangē tofu pē ko Sipafoti. Pea u nofo pea u lotu, ʻEiki, ʻomi ke moʻoni ʻa e folofola. Pea u fakakaukau ko Sēmisi, ʻene felāveʻi fakatoto pea mo Sīsū. Hala ke tui ia ko Sīsū e Mīsaia. Tālunga mo ʻene fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa Sīsū mei faʻitoka, naʻa ne toki tui ko Sīsū ko e Mīsaia ia. Tafoki ko e tangata lotu. Ne aʻu ʻo sea ʻi he kōsilio e lotu ʻi Selusalema. Pea pehē he vahe ʻuluaki ʻi he tohi naʻa ne fai, mou lau ʻa e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē ko e meʻa fakafiefia. He fakafiefia ʻaho. Ko e folau he ʻikai toe foki mai. Ka tau vakili, kāinga, he houa ko eni. Ko e hā e ʻuhinga ʻa Sipafoti ʻi he fatu himi naʻa ne fai, pea pehē kia Sēmisi, pea pehē leva ʻe Sēmisi, kapau ʻoku ʻi ai hamou taha ʻoku masiva he poto, tuku ke ne kole. Meʻa ni ko e ke tau toe foki ʻo kalasi taha, pea tau feifeinga hake ai ke tau hū ki he ʻunivēsiti. Ka ʻi mamaʻo ia he ʻuhinga ʻa Sēmisi. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa Sēmisi, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku masiva he poto, kole kia Sihova he ko ia te ne foaki mai e poto ko ia. Pea ko e fakaʻuhinga lea ki he poto ko ia, kāinga, ko e foʻi mahino ʻiate kita ke sio fakalaka atu ʻi he faingataʻa ki tuʻa faingataʻa, ki he palani ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Mālie, tala e natula. Ko e pouli kae ʻaho. Masiʻi, ʻoku ʻi ai pē fuʻu kau maʻu lakanga ʻi siasi, ko e ilifia tēvolo ai. ʻOku ʻi ai pē. Tō e laʻā, mamalu mai poʻuli, fakamāʻopoʻopo e meʻa, hū ki fale, ʻoua toe hū holo. Ko e fakakaukau ko eni, talamai, kapau ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo sio atu Meleseini ki tuʻa faingataʻa. ʻĒmosi, kole ke mahino ko ia, pea ko e foʻi mahino ē naʻa ku tui naʻe maheni faingataʻa ʻa Sēmisi. Naʻa ne maʻu e foʻi mahino ko ia, ke ne sio fakalaka atu ʻi he faingataʻa kotoa pē. ʻO ne sio ʻoku ʻi ai pē palani ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Poʻuli kae ʻaho. ʻAlotāmaki kae ʻalomālie. Fakamolemole, ʻikai ko ʻetau malanga fakaʻositafu ke u feinga ke ʻomi e fakakaukau. Ko e hā ʻene kāinga mo Saame 23? ʻA e fakakaukau ko eni, ko e maheni faingataʻa. Ko e mahino ʻoku te sio tuiaki atu, tutui atu ʻi he lotolotonga e faingataʻa, ʻo mahino kiate kita ʻoku ʻi ai pē palani ʻa e ʻOtua. Ko e fato Saame ko ia, ʻa Saame 23, kapau te mou ʻeke mai, ʻoku taʻu ʻaki eni 37 e ngāue fakafaifekau, mahalo ko e putu eni 10 tupu ʻoku ou malangaʻi ʻaki ʻa Saame 23. Ka mou meaʻi ko e taimi kotoa pē ʻoku ou teuteu, ʻi ai pē meʻa foʻou ia. Pea ko e meʻa foʻou eni te u vahevahe atu, naʻa ku mahino mei ai. ʻOku ʻikai ko ha foʻi moʻoni fakateolosia ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakataʻanga. Ka ko e talanoa pea mei he aʻusia ʻa Tēvita, ʻi heʻene fanongo totonu ki he leʻo ʻo Sihova, ʻene sio totonu ki he tataki ʻa Sihova, ʻene vakai ki he tokanga fau mai ʻa e ʻOtua kiate ia. Pea ko ʻeku lau ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 3, hangē ʻoku tuʻu ena ʻa Tēvita ia ʻo fakamatala mai kia koe mo au. Fekauʻaki mo e ʻOtua. Pēsona fika tolu ia, fika ua tautolu, fika ʻuluaki ʻa Tēvita. Pea ko ʻene fakamatala eni kuo ne fai, ko hoku tauhi ʻa Sihova. Meleseini, Reilini kae ʻumaʻā e fānau. Hā e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Seluini ʻa e Saame ko eni ko e Saame manako ʻuluaki? Naʻe hoko ʻa Sihova ko e tauhi ia kiate ia. Talanoa mālie ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 10. Tau pehē pē ko e kolo foʻou. ʻI ai ha kau tauhi sipi ʻe nima. Ko ʻenau foki mai ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e sipi ʻe taha ʻa kolo foʻou. Ko ʻenau haʻu pē ʻo fakahū kotoa e fanga sipi ki he loto ʻa e sipi ko ia. Pea totongi e kiʻi motuʻa ʻoku ui ko e unga ngāue. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku talamai he folofola, ka haʻu ha manu fekai ke keina e moʻui ʻa e sipi, ʻe lele unga ngāue, he ʻoku ʻikai ko ʻene ʻi ai ko e moʻui ʻa e fanga sipi, ko e ʻi ai ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku maʻu. Ka ko ʻene ʻā mai ko ē tauhi sipi, ʻoku vanavanaiki atu hono leʻo, pea ne ui e hingoa ʻo ʻene fanga sipi. Talamai, fanongo e sipi, pea kuo nau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e leʻo e tauhi sipi, pea kamata ke nau muimui ʻi he tauhi. Ko e taimi ko ē ʻoku tōmui ai, pea mei he fakakaikai e fanga sipi, kuo tō e laʻā, ʻe kumi ha ʻana pea lau e fanga sipi fakahū ki ai. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha matapā ia e ʻana. ʻE toki haʻu leva e tauhi ʻo tuʻu he matapā, pea ne hoko ia ko e matapā. ʻIlonga ha manu fekai, faifeinga mai ki he moʻui ʻa e fanga sipi, ʻoku ne ʻi ai ke ne fehangahangai pea mo e faingataʻa. Talaloto ʻa Tēvita, ko hoku tauhi ʻa Sihova. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue laumaʻuiʻui. Sai, fakakaukau au ko e ngoue laumaʻuiʻui ko eni tokua ko ha fuʻu au manafa. Kae mau aʻu ki he moʻunga ko ē ʻoku ʻiloa ko e moʻunga e ngoue laumaʻuiʻui, kehe hono tala ʻona. He ko e feituʻu hahau eni. Pea ko e taimi ko ia ʻoku fanga he fakatapu ʻoku toʻi ai ʻa e hahau. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku toʻi ai e hahau, tupu hake e fuʻu musie. Pea ko e haʻu pē sipi ʻo kai e kiʻi fuʻu musie ko ia, ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e fuʻu musie ke hoko atu ai. Sio ki he tauhi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata ʻa ʻene tauhi, ʻoku tokonaki maʻu pē ʻi he aʻusia ko ia. ʻOku ne tataki au, ʻoku ne fakamoʻui au. Ko ʻene aʻu hifo ko ē ki he veesi 4 mo e 5, hiki leva e talanoa ki he ʻOtua e fika tolu, ʻo ʻomai e ʻOtua ia ʻo fika ua. Talanoa hangatonu ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Hā ʻoku mahuʻinga ai? Kau meʻa, mou meaʻi kotoa pē. Ē? Kapau te ke talaloto ki ha taha fekauʻaki ha ngāue lelei ʻoku fai mai ha taha kia kita. Taimi ni hoko loufau e foʻi talanoa ia. ʻIkai ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai e tama ia ko ē ke fanongo tonu mai ki hoʻo fakamatala. Ē? Pea kuo fio e loi ia pea mo e moʻoni. Ka tau sio ki he talaloto ko eni. Naʻa ne hanga totonu atu kia Sihova. Pea ne tala totonu, Sihova, ko e ngāue eni naʻa ke fai maʻaku. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fehangahangai ʻa Meleseini mo e faʻahinga ongo ko eni. Hoko ke moʻoni e talaloto te u ʻoatu. Toki pehē leva ʻe he tangata tohi Saame, Sihova, ʻoku ke ʻiate au. Sihova ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko, ʻoku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku, ʻoku ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo. Sio ki he mālie e talanoa. Ka ko e fehuʻi, hā e ʻuhinga naʻe tafoki ai mei he fika tolu ʻo fika ua ʻa e ʻOtua? ʻUluaki naʻa ku lave ki ai. Ko hono ua, kapau te tau sio ki he veesi 3 mo e veesi 4, ʻe mahino e ʻuhinga ko ē naʻe fakakau mai ai ʻe Tēvita ke fika ua ʻa e ʻOtua. Talamai, kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Pea kuo ke tataki ʻa e hala māʻoniʻoni ʻi ho huafa. Pea hoko hifo ki he veesi 4. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e mate. Fāmili, te u lea atu kāingalotu, ʻa e lotu ke moʻoni. ʻOua ʻe fakaʻīʻī e lotu. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻeta tali ʻa Sīsū pea toka mālie pē hala fononga. Pea ʻoku ou faʻa malanga ʻaki e fakakaukau. Hā e meʻa naʻe toʻo mai e mataʻitofe ʻo teu ʻaki e hūʻanga ko ē ki Selusalema? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mafu taiamoni pe ko ha konga koula, fetapaki, kae ʻomi ʻa e mataʻitofe? Mou meaʻi kotoa pē ko e makakoloa ko ē mei he mataʻitofe, fou ia he mamahi. Ko e tō ko ē ki foʻi ʻoneʻone ki he kakano ʻo e mataʻitofe. Hangē pē ko e tafu ʻa loʻo. Kalakalaʻia. Ka ko e ʻosi ange ʻoku tupu mei ai ʻa e makakoloa. Kiate au, ko hēvani ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau fakaʻīʻī ʻe hū ki langi. Fanongo mai, maʻa hoku toto kapau te u ʻalu ʻo tali ʻo ui kuo ʻosi lea. ʻOsi maʻa hoku toto. Ē? ʻOua ʻe fakaʻīʻī e fai e lotu. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha palopalema, ʻikai tau ʻilo pe ʻoku lahi fēfē e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Talamai e fakakaukau ko eni. Ko e hala ia te tau fou faingataʻa. Te tau fou he faingataʻa. Ka ko e mālie, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū mo ʻene vaʻakau mo ʻene tokotoko. Ko e teleʻa e malumalu e mate, kāinga, ʻikai ko ha feituʻu ia ʻoku tau ʻomi ʻa Sihova ke tau lata ai. Ko e teleʻa eni e malumalu e mate. Ka ko e mālie ʻoku ʻi heni ʻa e tama mo ʻene vaʻakau mo ʻene tokotoko. ʻO talamai, Sione, ʻikai ko ha feituʻu eni ke ke nofo lata ai. Kae tuku muʻa ke u fakaʻosi. Ko e pōpoaki fakaʻotua. Ka mou meaʻi, ko e tuʻuʻanga ko ē Saame 23, naʻe fakaʻotua pea mo ia. Hono fakahū atu ʻa Saame 23 he vahaʻa ʻo Saame 22 mo Saame 24. Fakaʻotua. Manatuʻi ʻoku ʻi he teleʻa e malumalu e mate, tama mo ʻene vaʻakau mo ʻene tokotoko, ke ʻave kitautolu, ʻikai ko ha feituʻu eni ke tau nofo lata ai. Ko e ʻave ki fē? Ko e tuʻuʻanga ia ko ē ʻo Saame 23. He ko Saame 22, ʻoku kamata ʻaki, ʻE ʻOtua, ʻe ʻOtua, ko e hā kuo ke siʻaki ai au? Pea ʻi he veesi fakaʻosi, fakaʻuhinga lea, kuo lava ʻosi. Ka ko Saame 22, ko moʻunga Kalevale ia. Moʻunga Kalevale. Pea ko Saame 24, ko e Saame ia ʻo e hilifaki kalauni. Pea ʻoku ʻikai ko e kalauni fakatuʻi, ka ko e kalauni ʻo e moʻui taʻengata. Pea ko moʻunga Saione ia ʻo e Selusalema foʻou. Pea kapau ko e ongo moʻunga ʻa Kalevale mo moʻunga Saione, ka fakafetaulaki ʻaki ʻa e keleʻa ʻa e malumalu ʻo mate, ko Saame 23 ia. Pea ko e ʻuhinga ʻene ʻi ai mo e tokotoko mo e vaʻakau, ke ʻave koe mo au ki Kalevale. He ko ʻeta tuʻu ko ē mei Kalevale, puli e keleʻa ia ʻo e faingataʻa. Meʻa pē ʻoku ta sio ki ai, ko moʻunga Saione ʻo Saame 24, ko e hilifaki ʻo e kalauni ʻo e moʻui taʻengata. Mele Seini. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOua te tau tālai hake mai. ʻA naʻe tokonaki pē ʻe Sihova ha pōpoaki ʻo e ʻamanaki fakamonūʻia. Tau foki pē ki Kalevale. He ko e founga pē te tau toe felōngoaki pea mo e siʻi tamai tōnunga. Seini, mālō fau e ngāue. Toka ʻi he nō mo e melino ʻa e ʻOtua, ka tau toki feʻiloaki ʻi he foki mai ʻa hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻo e Noaʻanga Kelesi ʻo Seluini Lātū, himi 273. 273 e himi, te u sipela tahataha atu pē, ka mou fakaongo mai pē ki heʻetau meʻalea. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Pongipongi ko ia, toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohena ʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki, te u tali ʻi ai. kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa, pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻo tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ʻuhingoa, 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 te u ʻi ai. Ko e mau ʻānaua ia. Ka fai ʻa e ʻuhingoa te mau ʻi ai. Ko e pango ʻOtua ʻi taimi ʻoku fonu faingataʻa. Fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa neongo faingataʻa, ʻe kei melino, ʻe kei nonga pē homau laumālie. Mau ʻilo fakapapau ko koe ʻa e tauhi lelei. ʻOku ke tali ʻi he teleʻa ʻo e faingataʻa, ke fakafoki pē kimautolu ki moʻunga Kalevale, ka mau sio taha pē ki moʻunga Saione, ki he hilifaki kalauni ʻo e moʻui taʻengata. Mau kūmuni ko e mataʻikoloa ia, ke mau fononga pea mo ia, neongo kuo tatau mai ʻa Seluini Laku kiate kimautolu. Fakamonūʻiaʻi mai ʻa Uitoua, maʻa e fānau, Motuaka, maʻa e fāmili, maʻa e palesiteni, maʻa e siasi mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Mau fakatauange pē ʻOtua, ʻaele mai ho Laumālie ʻo silaʻi ange ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuaki mai e toenga ʻo e ouau, fakahekeheka folau ʻo e houa ko eni, kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi, ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ko Sione Ifi. Fakatulou atu. Tuku ke u tala mo kāpui ki he ngaahi tala fakatapu kakato, fakaʻaufaki, kelekele ʻeiki ʻo Telekava ʻUluaki. Kau fakafofongaʻi atu tangataʻeiki palesiteni, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo e kau faifekau, pehē ki he siasi mo e fāmili, ʻa e talitali loto māfana kimoutolu ki he ouau fakaʻosi, ke fakakakato ʻaki ʻa e fakahekeheka ʻo e folau ʻa siʻi Seluini Lātū. Fiefia homau loto ʻi he lava lelei mai hotau fatongia mei Saione, ke tau fakakakato fakaʻosi. Te u tukuange ki he tangataʻeiki palesiteni ke ne fakakakato atu hotau fatongia. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia pea fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha, ʻe liliu ai ʻa kitautolu. Kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ke toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo falohifo ʻa e mate ʻe mālohi. Ka ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻi ai ʻa e mate, ʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. Naʻe hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku ʻa hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi, ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Ka kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ai ʻa e moʻui ʻa hotau tokotaha ni. Ko ia kuo tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele. Ko e kelekele ʻi he kelekele. Ko e efu ʻi he efu. Pea ʻi he ʻamanaki lelei, ʻe ʻilonga kinautolu pekia ʻi he ʻEiki, ʻe nau toetuʻu mei he moʻui taʻengata. ʻOku pekia e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata. He ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ʻe ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakakakato ʻaki ai e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. 289 ʻo e himi, 289. Te u sipela tahataha atu pē. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi. Ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai. Ko e ʻikai te u kei lata he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga. Ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku nau taʻalo mai. Ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai. te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi. Te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi. Te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kaina, ka ʻikai au heni, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ʻena ʻoku tāʻalo mai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Hoku Fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke ma feʻiloaki. ʻOku ne tatali mai mei hēvani, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Hoku Fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke ma feʻiloaki. ʻOku ne tatali mai mei hēvani, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kaina, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ʻena ʻoku tāʻalo mai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Veesi fakaʻosi, tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia, kau māʻoniʻoni. Ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ʻena ʻoku tāʻalo mai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia, kau māʻoniʻoni. Ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ʻena ʻoku tāʻalo mai, ko e ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ke tau lotu. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova pea mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova. Pea ne foaki atu ʻa e melino, nonga pea mo e fiemālie. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu homou ʻofa ʻe ʻUitou, Fahu kae ʻumaʻā e fāmili, ke tuku ia mo mautolu ʻo nau hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOtua, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakamālō ki he Palesiteni, Palesiteni mālōlō, mo e kau faifekau he fai fatongia. Ka ʻoku ou tui ʻoku lava. Ko ia ko e tuʻutuʻuni pē eni ki hotau kiʻi ʻapitanga. Ko e hili pē eni, ʻoku ʻi ai e meʻalele he, ʻoku tau he. Kātaki atu pē ʻo toʻo ki ai haʻo kiʻi fakamokomoko ai, pea ke ʻalu mo ia. Ko hono ʻosi pē ko ē ʻaho ni, ko ʻene ʻosi ia ʻa e tau fakaʻapaʻapa ki he pekia. Ko e ngata pē he siasi, ke nau toki fai lotu fakaʻosi pē ʻi he efiafi Tuʻapulelulu. Tuʻo taha pē. ʻAlu ko e tuʻutuʻuni pē ia maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au kei tafe ni e vai, taʻataʻa mei ho sino tapu. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Hala ʻeku maʻu ni hoʻo fekau. ʻO inu he mamahi ʻeku ngaahi fakakaukau. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, ʻe fakahoa nai ʻe hai? Lahi hoʻo ʻofa kuo mau lave ai. Hoʻo mi tāpuaki pea ke foaki.